والصلاة على حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. Dan apabila engkau kata wa ma ana minal musyrikin, artinya dan tiada aku daripada orang yang syirik. Itu artinya wa ma ana minal musyrikin itu artinya tiada aku daripada orang yang syirik. Artinya aku ini bukan orang yang menyekutukan Tuhan. Itu artinya. Tapi nang kita pikirkan apa? Nang timbul di pikiran kita apa? Maka pikirkan olehmu ketika itu dengan hatimu akan syirik khafi. Syirik khafi itu ya riya. Riya beramal karena selain Allah Ta'ala, beramal karena dipandang oleh orang. Jika ada orang tuh seorang ada beramal, jika ada orang tuh seorang ada beribadah. Dan takuti olehmu daripada syirik ini, daripada syirik khafi nih, karena bahwasanya nama syirik itu jatuh ia atas syirik yang jali dan yang khafi. Syirik itu ada dua, syirik jali, syirik nang nampak, sujud lawan berhala, sujud lawan patung. Dan syirik yang khafi, yang tersembunyi, beramal kada menyembah patung kadenya, kada menyembah manusia kada, tapi durungan beramal itu karena selain Allah. Disebut riya, ngarannya syirik khafi itu. Memang ada penjelasan-penjelasan dari ulama-ulama batin yang lebih daripada itu tentang masalah syirik nih. Bahkan ulama-ulama batin itu ada menjelaskan syirik itu bukan hanya dua tapi terbagi tiga. Syirik jali, syirik khafi, syirik khafiyil khafi ngarannya. Tapi itu penjelasan mau nang tak ke atas sedikit. Nah, kita nang ini aja dua ini nah. Artinya syirik jali, syirik khafi. Syirik jali, syirik nang nampak, kita kadang menyekutukan kita nih. Kita menghindari syirik jali napa? Kita kadang menyekutukan Allah dengan sesuatu. Apalagi nang kayak percaya kepada dukun-dukun tuh syirik jali ini tuh. Amun nang orang-orang nang menyembah berhala, menyembah patung tuh jelas nih tuh. Cuma kayak kita orang beriman ini nah, nang KTP Islam ini nah, agama Islam nih. Bila sawat percaya ke dukun itu sudah jatuh ke syirik jali. Syahadat ba'azan itu. Bersyahadat ba'azan. Sedikit-dikit ada masalah datang ke dukun, ada masalah datang, maka ini dukun itu karena berganti dukun orang pintar ini datang ke orang pintar aja. Sebenarnya mahalusi anu, bahkan dukun ini wah ini model tasyabuh lawan guru. Modelnya toh model disebut guru juga pada dukun. Nah, ini banyak benar ndak? Apa pandirannya bilang tauhid tarus.
kisah nang tauhid, kisah nang, tapi kenyataannya seorang tuh dukun mengarahkan orang sakira percaya lawan seorang. Pandir tuh ya aja kisah tauhid, kisah pacah sifat 20, tapi seorang tak akui. Itu tuh seorang tak akui, seorang aja nang hebat. Ada orang wah kisah kehilangan ini wah hindi tahu kisahnya. Ada orang bermasalah ini. Kisah tahu pokok masalahnya ini. Hati-hati kita itu, hati-hati. Bila ada masalah tuh ada salahnya kita musyawarah, tukar pendapat. Tapi hati-hati nang di musyawarah ini siapa? Wasyawirhum bil amr. Musyawarahlah engkau wahai Muhammad akan mereka. Mereka siapa? Nang disuruh Tuhan musyawarah tuh. Mereka para sahabat Nabi, orang-orang yang beriman kepada Allah, orang-orang yang tinggi ketakwaannya kepada Allah. Baginda Nabi aja disuruh musyawarah. Padahal kadang yang lebih pintar dari Nabi, kadang yang lebih alim dari Nabi, kadang yang lebih dekat lawan Allah dari Nabi. Tapi Nabi disuruh Tuhan musyawarah. Tapi nang Nabi disuruh musyawarah lawan siapa? Lawan sahabat-sahabat sidin. Nang keimanan mereka diakui, ketakwaan mereka diakui. Manusia itu ada terbagi 4. Pertama, manusia itu yang pintar dan ketujuh musyawarah. Jadi itu orang nomor 1 itu pintar, ketujuh bermusyawarah. Yang kedua, manusia itu bungol tapi ketujuh bermusyawarah. Nah, nomor 2 ini tuh rankingnya. Ini bungol tapi ketujuh musyawarah, memakai pendapat nang musyawarah nih tuh. Ini ada juga musyawarah nih, kisahnya aja musyawarah tapi pendapat seorang juga nang diujuakan. Ada nih tuh kisahnya aja musyawarah, nang ianya menyurung pendapat seorang. Begitu diberi masukan ada terimanya, sia-sia itu musyawarah. Nang ketiga, orang pintar kada ketujuh musyawarah tuh ranking 3 nih tuh. Nang keempat pauyuhnya maka bungol kada bermusyawarah pulang. Nah, itu pauyuhnya manusia nih tuh. Apa aja mun kawa bepandir musyawarah. Dan asik pakai pamandiran orang tuh bila kita bermusyawarah tuh. Walaupun awalnya itu asa berat. Walaupun pertama tuh asa berat, asa ngali, bahkan kadang-kadang mungkin asa kadepas nah aja, asa pas ampun kok, tapi naran suara bentar banyak, umpati. Dan yang khafi. Jadi syirik tuh di sini disebutkan ada 2, syirik jali, syirik khafi. Syirik jali syirik nang nampak, syirik khafi nang tersembunyi semacam riya. Jadi waktu kita wa ma ana minal musyrikin, takutan kita kalau kita nih jatuh kepada syirik nang khafi, syirik nang jali. Jauh sebenarnya kalau kita berpikir, kalau kita membaca kitab nang ini, sembahyang kita tuh sebenarnya kada ada peluang kita untuk memikirkan kabun gatah, memikirkan pahumaan, kada ada. Cuman ngaran kita nih lalai, nya 2 nang maulah kita nih anak, maulah kita nih kada, maulah kita nih jauh lawan Tuhan dah, sembahyang kita kada. Coba
dua. Nah maulah kita nih sembahyang kada kawa khusyuk, kada kawa dekat lawan Tuhan, kada kawa ingat lawan Tuhan. Dua, pertama jahil, desa kada tahu artinya. Nang kedua manusia ini tahu artinya, arti Fatihah tuh nya mengaji, kayak santri-santrinya mengaji, tahu nya. Tahu arti dua ibtitah tahu, arti Fatihah tahu, nya tahu, arti bacaan-bacaan semuanya tahu, tapi tetap kada ingat lawan Tuhan. Kenapa? Karena ghaflah, lalai aja. Jadi dua nih. Kita ini kada kawa maingat Tuhan, bisa marga jahil, kada kawa khusyuk sembahyang kita, marga jahil, dasar bujur jahil, kada tahu arti Fatihah, kada tahu arti dua ibtitah, kada tahu, atau ghaflah, lalai. Nah lalai ini di kebanyakan kita nih, lalai. Kenapa? Sebab lalai. Kenapa marti lalai? Karena ilmu kita tuh tertutup oleh syahwat dunia kita. Ilmu kita tahu arti Fatihah, tahu arti ibtitah, tahu. Tapi pengetahuan kita tuh tertutupi oleh syahwat dunia. Syahwat dunia. Keinginan duniawi, orang nang syahwat duniawinya hanya berusaha, nang dipikirkannya usaha aja. Kayak apa pehomaanku, kayak apa kebun getahku, kayak apa kebun lombokku, tuh Pak. Nah, itu syahwat dunia nang menutupinya tuh nah. Sebenarnya di sembahyangnya aja kuncinya nih. Mengaji tuh, kisah nang mengaji ilmu kebatinan, betetang hamalamanan, pandir tauhid. Sembahyang lah. Maksud tahu kuncinya tuh di sembahyang. Sampai Allah Ta'ala nih tuh nah. Mewajibkan sembahyang tuh langsung. Nabi tuh kalau menerima kewajiban itu di bumi itu Jibril nang datang. Tapi khusus sembahyang nabinya nang dinaikkan ke langit, langsung pulang berdapat lawan Tuhan. Jadi kuncinya ya sembahyang. Dan apabila engkau kata inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Itu bacaan bahasa Arabnya, artinya nah bahwasanya sembahyangku inna salati dan ibadahku wa nusuki dan hidupku wa mahyaya dan matiku wa mamati bagi Allah Ta'ala Tuhan yang memiliki sekalian alam, lillahi rabbil alamin. Itu artinya bagi Allah Ta'ala Tuhan yang memiliki sekalian alam. Nah itu bila waktu membacaan itu nah artinya tahu sudah kita nangkai itu. Inna salati sesungguhnya sembahyangku, wa nusuki ibadahku, wa mahyaya hidupku, wa mamati matiku, lillahi rabbil alamin bagi Tuhan yang memiliki sekalian alam, la syarika lahu tiada yang menyekutui baginya Allah, la syarikalah tiada yang menyekutui baginya Allah. Wabidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Artinya dan dengan yang demikian itu diperintah aku dan aku itu daripada orang yang Islam. Di situ artinya arti dari bacaan kita ibtitah.
Maka ketika itu ketahuilah olehmu bahwasanya seperti inilah hal orang yang fana. Nah, hendak mengaji ilmu fana baka disembahyang kuncinya. Ini pandir fana, pandir baka betengah malamanan. Sembahyang parai. Hendak fana. Nang bujur fana nenek waktu sembahyang tuh fana akan diri. Apa? Ngaran fana tuh hancur diri, kadede lagi ampun saurang, kadede lagi milik saurang. Disembahyang ianya dahulu. Ada nang artinya timbul mengaji ilmu fana. Oh kadede lagi aku. Nah ada sidin aja, maulah sidin sembahyang, parai sembahyang jadinya apa? Salah memaham itu. Bahwasanya seperti inilah hal orang yang fana bagi dirinya dan maujud dengan Tuhannya. Nah itu baka ngarannya. Fana dirinya hancur, kadede lagi merasa ampun seorang, kadede lagi merasa wujud seorang. Nang ada nang ini diadakan oleh Tuhan yang maha wujud. Nah di sini tuh baka nih tuh, baka situ masuknya. Tapi sebelum baka itu fana dahulu, seorang hancurakan, artinya seorang ini kada berasa lagi napa-napa, nang lillah sudah, lillahi rabbil alamin sudah, bagi Tuhan semuaan sudah. Nang ujar orang bahari itu, napa orang bahari? Sapa limbayan, sapa langkahan, sapa majaman, sawujud, sarasa, sarahasia. Nah, orang bahari itu aja ilmunya orang. Sapa limbayan dunya bila tangan bergerak belimbai kalau nah. Hanya kada lagi merasa inya nang belimbai. Nah, sapa limbayan, sapa langkahan. Ada merasa lagi inya nama langkah. Sapa majaman, mata bepajam, mata bebuncalak. Kada inya lagi. Nangaran hidupnya, matinya itu sudah ampun Allah Ta'ala. Lalu sawujud, sarasa, sarahasia. Itu ilmu orang bahari itu. Tapi orang bahari itu bujur marasa, kada pandir wara itu. Pakaramat orang bahari itu. Kada ada kitab orang bahari itu, ada banyak kitab kada. Kitab mungkin kadang-kadang catatan wara, catatan tulisan Latin nah pulang. Gimana? Tapi pakaramat orang bujur-bujur asap, rasap tuh harus lawas, maka ibarat sambal itulah hanya rasap tuh di lawas maka berendam di situ. Nah, artinya perlu proses. Ndak apa langsung bertahap kita. Nah itu kan di dua ibtitah aja kita dapat fana sudah sebenarnya, dapat fana dan baka, dua ibtitah itu aja karena itu dari Nabi. Amun hendak nyaman karena ini ketinggian kita nih waktu membaca dua ibtitah itu ada kau langsung fana fillah, fana fin nabi barang dahulu. Artinya fana fin nabi itu hilang akan diri, pandang ini nang dibaca nabi, kada seorang lagi nang membaca nabi narasakan. Ini nang dibaca nabi, nah ngatakan waktu jadi kita lepas daripada nang dusta-dusta tuh. Kenapa kita baca? Maka kada bujur lawan keadaan hati kita. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Aku hadapkan wajah hatiku bagi Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Maka seorang ada bujur. Kada aku kada nang baca.
ini Nabi nang baca. Nah, dalam batin hati nih. Artinya nang diganangnya nih baca, Nabi nang baca nih. Memang Nabi baca itu, Bang. Nah. Dan kesembilannya apabila engkau kata a'udzubillahi minasyaitonirrajim, artinya berlindung aku dengan Allah Ta'ala daripada syaitan yang kena rajam, yang kena kutuk. Kena rajam, kena kutuk maksudnya. Itu artinya, maka ketika itu ketahui olehmu bahwasanya ia syaitan setrukmu tuh musuhmu, artinya setrukmu, musuhmu. Yakini syaitan itu adalah musuh kita yang mengintai-ngintai, bacaannya yang mengintai dua tuh, yang mengintai-ngintai bagi memalingkan hatimu daripada Allah Ta'ala. Jadi syaitan nu kada beberapa zaman ninya hendak memalingan kita daripada Allah Ta'ala dipang, hendak menyesatakan kita dari Allah Ta'ala dipang. Nah itu syaitan. Syaitan kada pernah lalai daripada tujuannya hendak menyesatakan kita. Kita aja nang lalai dari syaitan tuh. Karena ia syaitan dengki bagimu atas munajatmu serta Allah Ta'ala dan sujudmu baginya Allah. Karena syaitan benci, dengki melihat kita munajat lawan Tuhan, melihat kita sujud kepada Tuhan. Inya kada mau sujud lawan Tuhan. Punya syaitan tuh sarik benar tuh Bang, bila ada orang nang sujud kepada Allah. Ini syaitan tuh bersumpah sudah di surah Al-A'raf kah? Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Jadi 4 penjuru mata angin syaitan itu bersumpah sudah dari arah 4 penjuru syaitan bersumpah untuk menyesatkan kita. Tsumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim. Ulun akan mendatangi mereka Bani Adam untuk ulun sesatkan mereka, min baini aidihim dari hadapan mereka, wa min khalfihim dari belakang mereka, wa an aymanihim dan dari kanan mereka, wa an syama'ilihim dan dari kiri mereka, dari muka, belakang, kiri, kanan. Ayo dikelilingi kita nih oleh syaitan-syaitan nang berupaya agar kita tersesat. Kayak apa? Ayo kiri kanan muka belakang. Ya apa lagi kita? Tinggal nang kada dikuasai syaitan itu dua arah. Arah atas, arah bawah. Arah atas, arah bawah itu aja nang ada dikuasainya. Arah atas kita kembali kepada Allah, berdoa kepada Allah agar dilindungi daripada godaan syaitan. Satu. Karena itu ijazah Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas kepada murid-murid Sidin, kalau terlintas di hatimu hendak maksiat, ujar Sidin, nah bila itu bisikan syaitan, maka akan sirna, akan hilang bisikan itu. Kalau kita memandang ke langit, kan arah atas deh,
Pandangi langit, nah jangan ke langit, sebut Allah sampai habis napas. Allah sampai habis napas. Nah itu akan menghilangkan bisikan waswis syaitan yang timbul di hati kita. Karena itu dari atas. Yang kedua sujud. Nah, jadi kalau kita ada bisikan untuk maksiat kepada Allah, kita pasrahkan diri kita kepada Allah. Pasrah itu bisa cukup dengan hati berserah ke Tuhan, kita sadari lemahnya diri kita, ketidakberdayaan kita dalam melawan pengaruh syaitan, kita serahkan kepada Allah, minta perlindungan kepada Allah. Atau dengan cara sembahyang dilewasi sujud. Nah itu mantap lagi nih tuh. Maka memalingkan hatimu daripada Allah Ta'ala, karena ia syaitan dengki bagimu atas munajatmu serta Allah Ta'ala dan sujudmu baginya. Dan ketahui olehmu bahwasanya setengah daripada tipu daya syaitan bahwa membimbangkankah? Membimbangkan. Nah, bacanya membimbangkan. Ia akan dikau di dalam sembahyangmu dengan mengingatkan akhirat dan membicarakan memperbuat kebajikan, supaya menegahkan ia akan dikau daripada mempahamkan barang yang kau baca. Membimbangkan tuh bahasa Arab itu yushghiluka aja, menyibukkan. Jadi Sidin mengambil daripada bahasa Arab, wa min maka ide syaitan ayushghilaka. Yushghil itu artinya membimbangkan, bahasa bahari debitnya membimbangkan, maksudnya menyibukkan. Saya kira paham. Nah, syughul itu menyibukkan ia akan dikau di dalam sembahyangmu dengan mengingat akhirat. Jadi termasuk tipu daya syaitan juga lawan kita nih. Waktu sembahyang itu syaitan menyibukkan kita dengan mengingat akhirat daripada kita memahami apa yang kita baca. Padahal kisah pina baik. Wah, apalagi nang seorang penceramah misalnya, karena habis sembahyang nih aku jaga ceramah, karena pembahasan kok nang ini. Waktu sembahyang kegenangan isi ceramah. Waktu sembahyang nang diingatakan konsep ceramah. Padahal ceramah baik toh. Kayak kisah akhirat, kisah surga, kisah ini. Padahal itu tipu daya syaitan. Saya kira kita berpaling daripada memahami napa yang kita baca tadi. Nah, itu tipu daya syaitan toh. Dan membicarakan memperbuat kebajikan waktu sembahyang timbul hati. Karena aku hendak bersedekah nih, karena aku hendak berwakaf nih, karena aku hendak membaca Quran. Waktu belum sembahyang kada ada pikiran hendak membaca Quran. Waktu dalam sembahyang kada ada pikiran hendak membaca dalail. Waktu di luar sembahyang kada ada pikiran hendak membaca dalail sahizib, hendak membaca zikir sekian, hendak membaca Quran sekian. Kada ada di luar sembahyang. Begitu dalam sembahyang timbulan itu
Nah, habis sembahyang ini aku hendak baca Quran sahaju-hajus. Habis sembahyang ini aku hendak baca dalil sahizib. Aneh lah. Aneh. Nah, itulah tipu daya syaitan lawan kita. Dan kita akui aja nih toh. Termasuk nang kita penceramah nih. Apalagi diundang orang ceramah habis maghrib ya. Nah, timbulan konsep ceramah ini timbulan. Timbulan. Nah, cagaran kena habis sembahyane kena nang ceramahkan ini konsepnya ini. Nah, itu tipu daya syaitan yang nampak tak lawan kita tak. Ya Allah. Supaya menegahkan ia akan dikau daripada mempahamkan barang yang engkau baca. Maka ketahui olehmu tiap-tiap barang yang membimbangkan akan dikau. Membimbangkan tu yusghiluka bahasa Arabnya artinya menyibukkan. Bila hendak kadang alih memahami tiap-tiap barang yang menyibukkan akan dikau daripada mempahamkan makna bacaanmu, maka yaitu waswas namanya. Dan tiap-tiap waswas itu syaitan. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Yalah min syarril waswasil khannas. Al waswas itu ngaran syaitan itu. Al khannas itu apa yang mundur bila kita berzikir ingat Tuhan nya khannas. Ugahnya karena tapi nya mucil bila kita ingat lawan Tuhan maju pulang inya. Karena bahwasanya gerak lidah itu tiada dimaksud, tetapi yang dimaksud itu maknanya. Ini dah kayak kita baca dua iftitah tuh, dua iftitah tuh. Membacaan wara, inggit dimuntung bang, tapi nang ianya nih kalbu hati nang memahami apa yang dimaksud daripada bacaan dua iftitah tadi. Tapi nang nyaman kayak kita nih dahulu, nang nyaman lah betah apa dulu, mbak sudah tahu artinya nang ini nih. Ingatakan aja, ini bacaan Nabi selesai sudah dulu. Ini bacaan Nabi, nang penting kita kada maakui, ini ampun kita, ini bacaan kita, ini bacaan Nabi. Nah bila kita ingat nih gawian Nabi, kenapa kita sudah mutabaah lawan Nabi ngarannya. Bila mutabaah lawan Nabi, yaghfir lakum yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah cinta, Allah ampuni. Nah, jadi bila sudah orang dicintai Tuhan, napa-napa nang kekurangan ibadah kita tuh Allah ampuni. Lawan bila sudah disayangi Tuhan, tabukaan aja kayaknya hijab tuh tabukaan aja hijab. Nah, karena orang sudah disayangi, menggenang Nabi itu napa? Menggenang Nabi itu kan dia jadi hijab antara kita lawan Tuhan. Malahan orang nang menggenang Nabi itu orang yang menjadikan orang tuh ingat lawan Nabi itu dia hukumnya menjadikan Nabi sebagai wasilah parantara antara inya lawan Allah. Parantara inya lawan Allah. Nabi itu disebut al-wasitatul uzma, perantara yang teragung. Nah, orang yang menjadikan Nabi sebagai perantara lawan Allah itu pasti sampai kepada Allah. Karena Nabi itu bukan menjadi hijab antara seorang hamba lawan Tuhan. Malahan dengan menjadikan Nabi sebagai perantara itu tambah nyarak hatinya tuh, tambah tarang karena Nabi itu nur, cahaya. Nabi itu cahaya. Sebagaimana contoh rancaku umpama akan tuh nang kaya orang bakacamata tuh. Makanya inya nih bakacamata tuh seakan-akan model jadi dinding antara mata lawan yang dibacanya.
Padahal dengan memakai kacamata itu malahan tambah nyarak, tambah jelas tulisan yang dibacanya itu. Walaupun secara zahir kacamata itu model kayak hijab dinding antara mata lawan yang dibacanya nih. Tapi pada hakikatnya dengan memakai kacamata itu malahan menambah jelas nampak sesuatu nang ditujunya itu. Nah itu. Jadi waktu takbir Allahu Akbar nang diingatakan ini gawian Nabi, tapi tentunya harus sesuai. Bujur kada takbirnya itu angkat tangan itu sesuai lawan nang apa Nabi gawi. Kemudian waktu andak tangan bujur kada nang kayak ini Nabi andak tangan. Nah, kemudian waktu membaca dua ibtitah nang diingatakannya ini nang dibaca oleh Nabi terus kayak itu. Ini tabuka hijab tuh, tabuka hijab. Itu nang ujar guru sekumpul jalan nang paling nyaman. Jalan nang paling nyaman untuk sampai lawan Tuhan. Tapi jalan ini nyaman juga, ini jatuhnya ke fana. Namun orang nang liwat Rasulullah itu langsung ke baka diandaki Tuhan biasanya. Namun orang nang kayak ini nih jalannya sampainya ke fana, tapi kena sampai juga ke bakanya. Anugerah tuh kada nang umuran kada di fana tuh. Dan apabila engkau kata Bismillahirrahmanirrahim, artinya dulu nama Allah, artinya dengan nama Allah Ta'ala yang amat murah lagi yang amat mengasihani. Arti amat murah itu artinya amat pengasih. Karena salah paham karena amat murah benar Allah Ta'ala aja. Nah, karena lagi yang amat mengasihani, lagi amat menyayangi itu. Maka ketika itu niatkan olehmu akan mengambil berkah bagi memulai membaca kalam Allah Ta'ala, dan pahamkan olehmu bahwasanya maknanya itu sekalian pekerjaan dunia dan akhirat tertentu bagi Allah Ta'ala aja. Sagan Allah Ta'ala aja. Itu makna Bismillahirrahmanirrahim tuh. Nah penggerang ba itu lil isti'anah. Kalau orang mengaji ilmu nahu, makna ba itu banyak. Ada ba sababiyah, ada ba itu lil isti'anah, artinya minta tolong. Bismillahirrahmanirrahim artinya aku nih manggawin ini, nah sudah kada lagi nang dipandang kemampuan dirinya, kepintaran inya, kehebatan inya, ada lagi nang dipandangnya napa? Bismillahirrahmanirrahim itu napa? Dengan pertolongan Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, aku kawa menggawin nang ini. Amun kada Allah Ta'ala betulong, kada kawa aku sembahyang kayak ini. Amun kada Allah Ta'ala nang menolongi, kada kawa aku menghadap Tuhan wayah ini. Banyaknya orang nang singgagahan sehat, tapi begitu orang azan lemah kakinya untuk melangkah ke tempat sembahyang. Urusan mengangkat besi 100 kg sanggup. Urusan lari pagi 7 pal sanggup. Tapi urusan sembahyang berjamaah batisnya lamah lintuhut. Padahal nang sa 10 meter aja udah sanggup inya. Amun kada ditulungi Tuhan ya Pak. Nah lalu kita di situ waktu Bismillahirrahmanirrahim ini kita ingat anugerah Tuhan nih, aku kawan ini nah Bismillah dengan pertolongan Allah. Nah apa? Amalan dunia, amalan akhirat tertentu bagi Allah nang menolongi nang lain
kada kawa, bukan kita. Artinya waktu belajaran nih, Bismillahirrahmanirrahim ya, dipahami bujur-bujur si guru nang membaca nih madahi diri seorang nih nah. Pahami bujur-bujur diri ai. Artinya kada seorang nih orang nang menolongi. Sekira jangan ujub, sekira jangan sombong, sekira jangan merasa harat. Amun kada merasa itu sia-sia bismillah muntongnya aja napa. Bahasa anu tuh simbolis tuh kada ada, simbolis tuh kada ada apa-apa ay. Nang ianya nitu nang nang sebujurannya bantuan simbolis saja, bantuan 1 miliar aja tapi simbolis saja, kada kau bergerak apa-apa. Dapat bantuan 1 miliar tapi simbolis saja lagi. Cairnya mobil aja 2-3 bulan lagi tetap baik karena kau bergerak. Jadi ini guru-guru nih, nah masuk nang membacakan nih jod nih, sadar kada? Orang ndemus nih, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirobbilalamin. Qala al-musannif rahimahullah. Nah, bismillah awalnya itu nah dipahami bujur-bujur. Dan apabila engkau kata alhamdulillahirabbil alamin, artinya segala puji Allah Ta'ala Tuhan yang memiliki sekalian alam. Itu artinya maka ketika itu engkau ciptakan akan syukur pada segala nikmat Allah Ta'ala. Engkau ciptakan, engkau azamkan, engkau tekadkan, engkau niatkan sekira bersyukur pada segala nikmat Allah. Artinya alhamdulillahirabbil alamin, segala puji milik Allah Tuhan semesta alam, termasuk alam ya kita. Nah, itu satu wujud kita nih, nah kita nih diadakan imbahan itu pulang kita diimdatnya, dipanjangkannya umur kita, diberinya taufik hidayah, diberinya iman, diberinya Islam, diberinya taufik untuk kawa menyembah mahadab sidin. Ayo nitu nang timbul waktu nang alhamdulillahirabbil alamin tuh. Alhamdulillahirabbil alamin apa biasanya kita nih alhamdulillahirabbil alamin tuh apa? Ketika dapat kiriman misalnya, dapat duit alhamdulillah, dapat zakat alhamdulillah, dapat surat cinta alhamdulillah. Iyalah. Nah alhamdulillah lah. Dapat surat cinta, lamaran pian ulun terima kan daai jahan. Ayo apa Jamal? Alhamdulillah. Ini waktu sembahyang bang, kita mengucap alhamdulillahirabbil alamin itu nah, kenapa? Kenapa nang terpikirkan? Nikmat nang ada nih bang nah. Mulai nikmat wujud kita diadakan, kita diberi iman, kita diberi Islam, kita diberi taufik, kita diberi hidayah. Ayo sampai kita berdiri saat ini nah menghadap sidin, siapa yang memberi nikmat itu siapa? Siapa? Lalu timbul di montong alhamdulillahirabbil alamin. Jadi kita ini banyak kosong alhamdulillah. Artinya tipu daya syaitan deh. Ketika kita alhamdulillahirabbil alamin nanti pikirakan bahan ceramah lalu nanti pikirakan langganan mahadang, nanti pikirakan beputik lumbuk cegaran. Nah. Dan apabila engkau kata Ar-Rahmanir Rahim, artinya Tuhan yang amat murah pengasih. Amat murah itu artinya pengasih, lagi yang amat mengasihani penyayang. Waktu itu Ar-Rahmanir Rahim,
Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang. Itu artinya, maka hadirkan di dalam hatimu ketika itu akan segala bagi rahmat Allah Ta'ala atasmu, daripada rahmat dunia dan rahmat agama. Maka matanglah di dalam hatimu. Matang tuh masak. Nah, ini masak. Ini masak sifat 20 aja. Nah, ini aja ada mengartinya. Sifat Tuhan yang Ar-Rahman Ar-Rahim nih sifat Tuhan. Pahamlah. Waktu sembahyang timbulakan sekira masak. Nah, jangan mangkal. Yakin, rasap. Waktu mengucap Ar-Rahman Ar-Rahim itu, maka matanglah di dalam hatimu syukur dan takzim bagi Allah Ta'ala. Masak kenapa mati masak? Karena sudah waktu nang Bismillahirrahmanirrahim sudah timbul tadi. Alhamdulillahirrabbilalamin sudah timbul nikmat-nikmat. Lalu kita ucap Alhamdulillahirrabbilalamin. Lalu diperkuat lagi Ar-Rahmanir-Rahim nang masaknya aja lagi nih tuh. Napa nang masaknya? Dari timbulan nikmat kita mikirkan nikmat nang ketika mengucap Alhamdulillahirrabbilalamin. Nah, timbulan nikmat-nikmat Tuhan naon kita, nikmat diadakan, nikmat diberi iman, nikmat diberi Islam, nikmat diberi taufik, nikmat diberi hidayah. Lalu ucap Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanir-Rahim, lalu masak syukur lawan Tuhan sudah. Syukur bener aku nih, syukur. Maka matanglah hatimu syukur dan takzim bagi Allah Ta'ala. Dan apabila engkau kata, kenapa gerang matin Ar-Rahman timbul masak syukurnya? Karena semua ada nih kan kanyataan. Nah, kanyataan dari kasih sayangnya Allah lawan kita. Kita diadakan karena Tuhan kasih sayang lawan kita, karena Tuhan sayang lawan kita. Tuahkah kita sebelum kita ada meminta lawan Tuhan ada akan ulun? Ada. Waktu kita belum ada, cakanya Tuhan mahandakin kita ini diadakan siden, tapi jadi sapi. Jadi apa kita? Jadi apa? Jadi sapi. Hari raya kurban sembelih urang. Cakanya Tuhan mahandaki kita jadi kambing. Jadi kambing. Cakanya Tuhan mahandaki kita jadi ayam, lakas disembelih. Karena betamat Quran kena sembelih orang ayam tuh jadi sate jageran. Apa? Tapi kita disayangi Tuhan timbul kita jadi manusia. Imbah itu cakanya Tuhan kada sayang lawan kita, imbah dilahirakannya kita nih di Cina sana, bisa jadi komunis manusia tapi lahir di Amerika, anak jut bos, jadi kada beriman. Atau kita lahir di Inggris sana, anak atau cucu daripada Ratu Elizabeth, kafir tetap. Tapi kita walaupun kita lahir di Pematang, tapi kita beriman. Ada anak presiden, ada anak ratu, ada anak raja, Pematang aja, tapi beriman. Lahir di Pematang, pesantren pulang. Jadi rebutan doang. Kasih sayang Tuhan terus diberi Allah Ta'ala taufik menuntut ilmu,
diberi Allah taufik mengamalkan ilmu, diberi Allah taufik kawa beribadat. Ini nikmat-nikmat harun Tuhan nih nang sudah napa orang menyambet itu tuh nang sudah nah ini di pikiran nah ta anu sudah timbulan tadi nah itu nang disuruh karena kunci beruntung tuh memikirkan nikmat. Fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun, Al-Quran. Ingatlah nikmat Allah pasti kalian beruntung. Jadi kunci beruntung pikirkan nikmat, pikiran nikmat aja. Nah lalu akhirnya itu sudah bahasa ini mengkristal sudah nih nah. Lalu begitu kita mengucap Ar-Rahmanir Rahim itu sudah masak nih tuh, masak sudah. Jadi syukur halal tuh. Nah, tapi kita nih memandir ya dahulu, mudahan paham, mudahan kau mengamalkan. Nah, ada upang langsung, ada kau langsung. Dan apabila engkau kata Maliki Yaumiddin, jam berapa sudah? Oh lewat sudah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.